tilarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Yes, Noakkut. Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput unnuk manna naammassigalerparput minutsit 20 kingulliit. Ullumikkut unammisaqattaarnerni aallartinnissaat utaqqisaaginnalerpoq. Unammisut malinnaaffigisagut tassaapput UB-83 aamma I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Unammisut iserfigivallaannginneranni pingaarutilerujussuarmik nalunaarutissaqarpugut. Nummer 8, kinaasoq paasivarput. Inger Thomassen, UB-83-ermiuni, arsarluaqisoq. Assut. Arsamik tigusigaangat isiginnaartut nippannerat malunnartaqattaaginnavippoq. Assut malinnaaffigissalluu, malinnaaffigissalluu pissanganarpoq. Holdkorti qiviartariaarutereeqqarput. Suu. Taanna ateq qiviarneqaraangat. Suu. Inger Thomassen. Unammineq immikkoortoq siulleq eqqarsaatigalugu, eqqissisimakannersumik arsarneq uanga nalilerusuppara. Aamma paasinangajattumik immaqa ilaa, unamminerit ulluni tulluuttuni pisussat eqqarsaatigalugit immaqa I-69 tamanna unamminiarluni aalajangeqatarsimasinnaavoq. Taavalu aamma sapinngisamik arsartut amerlasuut ullormik siullermik GM-imi peqataasutut misigitillugit isersimateqattaarlugit. Unamminermut, unammersuarnermut isertereerlugit. Suu. Taamatut. Uani unamminermi aqutsisuupput Paul Olsen aamma Frederik Sandgren. Ungataani nakkutilliisuulluni Nikolaj Mathæussen. UB-83 soorunalimi angummanniassaguni iliuuseqartariaqarpoq. Mattussivittoqarsinnaanngilaq 4-0-imik siuaqqasut I-69-ikkut. Oqartoqarsinnaasorinngilara unamminermut ajuareeqqasut, kisianni UB-83-ikkut angummanniassagunik allannguisariaqarpoq arlaatigut. Neriussuugullu kisianni pissanganaq Inga Thomassenikkutut ittut. Aap. Immaqa amerlanerulaarsimasinnaagunik. Suu. Pissanganaq uani unamminermi pissappat unammineq siulleq imaluunniit isertitaq siulleq UB-83 isertippagu. Ila. Timersortarfimmi inuit nipaat. Taamaappoq. Naak I-69 angerlarsimaffimmini unammigaluartoq aamma ukua avannarpasinnerpaamiinnerat alutorineqarpasikkamik aamma maani inersuarminngaanniit. Sinaatungaaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. I-69-ip maannamut sisamanik immaqa oqarsinnaavoq sisamaannarnik isertitsinerani pissutaaqataalluinnarpoq Maren Eliassen, UB-83-ip målimiittua. Unammineq aallartisimatsiaannartoq arsamik siulliuniunnerup nalaani inussani annersikkamiit. Ai. Heidi Jensen isertitsivoq. Kitilaarput. Aap. Tassa eqqartuleruttorlugu una Heidi Jensenip isertitsinissaa sioqqullugu unammineq aallartisimatsiaannartoq. Maren Eliassenip arsamik siulliuniarnermini inussani annersinnikuugamigit nimerneqartariaqarlutik nipputtartumik tapimik. Aammalu maanngaanniit takusinnaasarput malillugu UB-83-ermiut målmandimik allamik nassataqarsimarpasinnginnamik paarlatsissamaatinik kiataasut tamarmik tungujortumik. Suu. Kiateqaramik. Ai. Ala. Uku inuusuttunnguit marluk aamma uunga unammersuarnermut pulalluarsinnaagunik arsalerisinnaasussaat ajorpasinngitsoorujussuartut nalilerneqarsinnaavoq. Isabella Grimmikkut, naamik, nummer 6-ikkut. Aap. 17-ilu. Nanna Broberg. Evita Olsvig. Kiisalu Nanna Broberg. Aamma misilittagaqassuseq angusarissaarnissamut pingaarutilerujussuartut inississinnaasarpoq. Suu. Taava tassa uku unammisuusut takunnerminni nalunngilereerkannerpassuk. Taamatut kikkut siuaqqasuunerat unamminerullu taamatut ingerlanera allanngorallarnavianngitsoq. Minutsit immaqa ingerlanissaat uku unammisuusut tamarmik utaqqipajaaginnalissavaat. Aamma taamaasilluni pingaaruteqalersinnaavoq arsartunik unamminermi misilerpiarnikuunngitsunik immaqa atuilerneq taakkua unammineq. Arsaq. Univissimanngimmit. Ait. Ai. Nuannarileqqavarput ila. Suu, assut. Inger Thomassen. Oj. Aqqissuivikkut siuariartorusaaqqullutik. Suu. Isertitseqqipput. Tamannalu isertitsisorivaat. Freja Frederiksen. Misilittagallit I-69-imi maannakkut isertinneqarput. Kalaallit Ronaldinhoat. Aap. Massakkut nipaakannerpoq Ilulissat Timersortarfiat aqagu nalunaaqutaq arfinermut unammineq aallartittussaq. Nunatsinni arnat isikkamik arsaattarnerani El Clasicomi taasinnaasarput. Aap. Timersoqatigiit I-69. Aamma Nuuk. Aqagu unammilerpata ilimagisinnaavarput timersortarfik nippassimaarfiungaatsiarumaartoq. Taamaalluinnarpoq. Kiattaqassallunilu. Aap. Tassa pingaaruteqartussaavoq aamma taanna unammineq. Taakkununnga holdinik tamanut. Suu, I-69-ip. Ai. UB-68-illu unamminerat pissanganartorujussuanngoriaannaagami. Suu. Unammersuarnerit ingerlaqqinneranni. Taava aqagu I-69 imaluunniit Nuuk pointinnakkumaarnersoq tassani apeqqutaangaatsialissagami. Bibiane V. Joensen isertitsivoq. I-69 arfineq-marloraartillugu. UB-83 team timeoutimik noqqaavoq. UB-83 aallartittusanngortillugu arsarneq Unikaallaqqippat team timeout piumaarpoq. Taamaasilluni team timeout pisinnaanngorpoq UB-83. Atseriarsinnaasaralugu, atserianngitsoq taqattaarpugut, akinnattaatsitsinni qanittukkut. Taamaattoq målimi aartaqattaarpoq, aaqqalaartigu taanna. Qanittukkut måleriartinni, akinnattaatsitsinni, ilaa. Atsertarlugu, nikerarnapput, nikerarnapput, aamma atseriartitsinnaavarput. Iluatseqqulaartigu, ilaa, kinguartinniannartarpugut. Uani, aaqqat qanitsisinnaasaralugu kinguartitsiinnartarpugut saatsitsiniatsammat. Taanna aaqqalaartiginnakku. Ilaa. Isigalugu qanittukkut uani tuneqqaat aamma uani kian tungaani. Kompakterpallaarneqarpaa tassa. Suu. Tunuarterpallaarneqarpaa arsartuni. Heidi Jensen, iliminilli tunisaqanngilaq, kimut sumut aallariarnissaa paatsooqatigiillat, sutigillattaavaat I-69-ermiut. Takussuarpummi aamma unammineq tulliit aqagu pisoq aallartippat aamma taamaassanersut imaassinnaasoq nalinginerusaminnik aamma unammilerunik arsarnertik aamma pitsanngortikkaat. Aamma qularnanngilaq una unammineq naammassippat tassa siinnaartunut allanut aamma eqqaasitsissutigisinnaavarput YouTube-imi ilioqqarneqassapput. Soorlu assersuutigalugu arsaq pissartanngorniunnermi peqataasut maani. Unamminernik nalilersuiniarunik tassa YouTube-ikkut unamminerit isiginnaarsinnaavaat taakkulu atorlugit nalilersueqatigiillutik. Inger. Inger Thomassen. Tunioraateqatigilluarsinnaasaminik ileqaraluaruni. Aamma paasinnillaqqippasikkamik arsarnerup qanoq ingerlalernerani. Suu. Pinngitsoornani immaqa landstrænerimi arlaanni takuneqarpoq. Suu. Ai, imminut isertitsisooruna. Naa, naa. Annika Kvist Jensen. Hattrickerpoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Tassa nuna tamakkerlugu sungiusaasuusut marluk maani pissartanngorniunnermi najuupput. Tassa Bent Petersen I-69-ip sungiusaasua. Wow. Nunanut allanut unammisartunut sungiusaasuuvoq arnani inersimasuni. Taavalu sungiusaasumut ikiortigivaa Nuummi arsaqataasoq aamma ullumikkut arsarluartoq Aili Pedersen. Ermanngippasintoqqami. Arsaq iliuuseqartarami. Inuttaanut ermanngippasittooraasarpoq. Amerlasuunut ajornartorujuuvoq. Ila. I-69-ip arsarneq taamannak inuttaanut tunniuttartarlualeraangamiuk aamma arsarneq assut kusatsittarpoq. Sinaatungaaninngaanniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Iluatseqqinnarlugu. Kukkoruttortuni. Tunilluartorujussuuaa. Aap. Wow. Taanna sinnera takulaassavarput aajuna. Sinnera kusanaq. Assut. Taamaasilluni I-69 qulingiluaraarpoq. Ala. Sapittak. I-69 målmandia susassaqartitaavallaanngilaq ullumikkut. Suu, illuatungaaniittorli. Naak qulingiluaraarfigitikkaluarluni taamaattoq. Annaassaat taakkunani qulingiluaniit amerlanerupput. Ila, suu. Pingaaruteqanngitsunik immikkoortumi siullermi annaassisaallatsiavissuleraluarpoq. Suu. Minutsit immaqa qulit tungaanut 1-0-imi I-69 taamaallaat siuaqqanikuuvoq. Ai. I-69-ermiut isertitseqqipput, Freja Frederiksen. Isertitsisoralugu. Tassa arsamik tigumminngitsut. Arsamik tigumminngitsut nikerarnerat uninngaleraangat arsalerillaqqikkaluamulluunniit iluamik tunisassarsiниарneq ajornakkusoortorujussuanngortarami. Aamma UB-83-ip akuerpasikkamiuk unammineq taanna tassa. Suu. Taamatut naammassisussanngorsimavoq. Taamaattumillu imatut tunisassanngorlugit nikerarneq unikaallaqqasorujussuulluni maannakkut. Suu. Illuatungaanilli I-69-ermiut arpanneq, arparuusaarneq arsamik tigumminngitsunut allaat taanna ingerlaannarpoq. Tunniussisussap ataasiinnaanngitsumik periarfissaqarnissaa taanna anguniartuartaalerpaat anden halvleg ingammik. Immaqa aamma UB-83-ip unamminissani tulliuttut eqqarsaatigalugit maannagaaq arsartunik allanik atuillutik misileqartariaqalinnguatsiassagaluaraat soorlu. Soorlu Inga Thomassen. Aqaguumut. Sipaalaarlugit. Aqaguukkunnullu pisariaqartissaqigamikku. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq mumereernermi. Wow, torrattumik tunioraappoq assut. Måli napasuat eqquinnariarlugu. Kak. Ajornanngippasittarpoq. Suu. Aamma Soorunami tupinnanngilaq maannakkut soorlu assersuiniarnermi Inga Thomassen qasorpasilaartutut isikkunippat. Ullumikkut unammereernermi timikkut maluginnittut arlaqalaarniarunarpoq. Taamaappoq. Isersimanerusartut immaqalu aamma uagut immaqa takunngikkaluakkatsinnik nukkiliniaqqat allallu tamakkua aamma nilloreernermi takkuttartut timersortartulluni ilualliutissaalaarsinnaasarput. Kisianni aamma kissaqqikkaanni aamma tammartorusisarlutik. Aap. Amerlatsikkiartorsinnaasarput ilaanni tamakku nangutialuutinnguit. Patricia Simeonsen ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Taamaattoq Maren Eliassen piareersimalluarpoq aasiit. Kakka. Inuttaanut tunniuteqattaaleramikku. Aap. Måleriarnissamut periarfissat. Annertunerusut. Periarfissat qassissaammitta. Suu, ila. Patricia Frederiksen, Simeonsenip maannakkut iluatsippaa I-69 aqqanilaartillugu. UB-83 suli isertitsinngitsoq. Patricia. Qanngorpallattartumik tusaasoqarsimassappat tassaavoq maani inersuarmi højttalerit arlaatigut iluarsisassartaqalersimagunaramik. Ikumatillutik taamaattumik taamatut qanngorpallammik nipilioqattaartarput imatut kaattartoqarluni ikuttaasoqarluni pisoqanngikkaluarpoq. Kisianni højttalerit taamatut nipilioramik minutsit arfineq-pingasuujunnaarput unamminerput piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Sukkassitsineq atorluarsuartarpaa. Patricia Simeonsen. I-69 aqqaneq-marloraartillugu isertitsivoq. Massakkut takusinnaasara malillugu I-69-imi isersimaqqaappajaanngajassinnaasutut oqaatigineqarsinnaasut Heidi Jensenikkut Annikakkut. Immaqa unamminerup sinnera sipaarneqarnialertutut isikkoqarput. Aamma taanna isumatusaarneruvoq. Aap. Tassa qularnarunnaareerpoq I-69 pointit pisariaqartitani uani unamminermi. Pissarsiarisussanngorpai. Kisiannili unamminerit tulliuttut suli pissanganartoqartussaallutik. Aqagu Nuuk unammissavaat. Taavalu aamma tallimanngorpat I-69 aamma UB-68 unammissapput. Aamma arfininngorpat unammineq nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaq I-69 B-67 aamma aalajangiisooqataariaannaavoq kikkut. Suu. Finalimut anngukkumaarnissaannut. Pakasartingajakkaluaramiluunniit annaanngilaarsi. Ullumikkut stjernepointit arfineq-arfineq. Suu. Arsarlu arnerpaatut toqqagaasoq ajugaasuujuaannartariaqanngikkaluarpoq. Ila, aamma ila. Ilaanni tassa taanna. Immaqa nunatsinniunerusoq atorneqarsinnaavoq soorunalimi. Ilaannikkut aamma nunatsinni unammersuarnerni nikingassutit soorlu massakkutut ittut takussaaleriasaartoorsinnaasarmata. Suu. Ingammik immaqa Kalaallit Nunaanni nunatsinni isorartoqisumik avinngarusimasunittut allanut unamminissaminnut periarfissaqaratik, timersortartuusut taamaattumik, kaammattuutitut atorneqarsinnaavoq taanna. Inuttaqariasaartarput minnerpaamik ataaseq marluk, unammiuaannartunut, akersuussinnaalluartunut ilaasinnaasunik. Timi atorlugu arsamik siulliuniutilaavissorput. Akuttusinnaasarput arnat tarsaattarneranni timi atorlugu taamatut arsamut siulliuniuttarnertagutik. Futsalimi unammitillugit timip atorneqartarnera arsap siulliuniuffiginerani taanna takussaasorujussuusarpoq. Ai, umileraluara. Minutsit tallimat sekundit 45 amigaataapput. Aarit. Ala. Jone. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissapput UB-83-iminngaanneersut. Aamma sinaatungaaninngaanniit. Uha, ala, angumerusukulaarami. Mianersoqqussut. Karen Louise Vetterlein mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. I-69-iminngaanneersoq. Tassa pitsaavoq. Inuit marluk imaaliallakkami saneqquppai. Aajuna takulerpoq. Ai. Ai. Mexico home. Ullormut talutornaq takusarput. Ila. Assit. Minutsit tallimat sinnerupput. Immaqa timersortarfimmi anillakkuni atsiornerni aallartereersinnaagaluarpoq. Inga Thomassen. I-69-ermiut inuusuttuarpaasilaat. Niviaq Larsen isertitsimmat I-69 13-eraarpoq. Assorsuaq qasuttuittoqarpoq. Suu. Ait. Oi, isertitsivoq. Upernavimmut isertitsissappaka. Ila, ilumut. Isertitsisussaq tassaasariaqarami. Inga Thomassen. Tassa pitsaaq. Tassami aamma pitsaasorpassuupput, allani holdini Inga Thomassenikkut pitsaatigisoq. Suu. Kisianni soorlu holdini taamaattuni kisipajaamik taamatut inissisimassuani nalunnarnerujussuarmik takutitsisussaavoq aamma taanna. Suu. Tupinnanngilaq soorunalimi. Kisianni una assorsuaq teknikkigikkami. Arsalerillaqqinnerpaamik toqqaasussat allattaavianni allassimasut immaqa ilagilerpaat. Suu, pinngitsuunngivillugu. Tassa sapaatiuppat unammersuarnerit naammassippata pisarnertut toqqaanerat pisussaapput. Soorunami sapaatip akunnerata ingerlanerani arsallaqqissorpassuit maani najuummata toqqagassarpassuaqarpoq. Pissartanngortut ujamissaasa agguaanneqarneranut atatillugu toqqaanerat pisartut aamma ilagivaat ukiup iligiivi taakku toqqarneqassapput. Taava aamma taassuma saniatigut dommerit toqqaasinneqartarput. Akiulluarnerpaamik. Taava aamma taassuma saniatigut arsalerillaqqinnerpaamik toqqaasoqartarluni. Arsallammammillu aamma. Arsallammallu. Ukisiorna Vaja Simonsen arsallammanngorpoq. Aap. Tupinnassanngilaq maqaasineqassaguni. Suu. Ingammik immaqa ukunani unamminermi pingaarutilinni naligiiffiusuni unammisoqalerpat. Minutsit pingasut amigaataapput unamminermi piffissaliunneqartup naammassinissaanut. I-69-ermiut arsallaqqissut siusiartukkut unamminermi tulliuttuni sipaarlugit inissisimatinneqalernikuupput. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarsinnaasut ilagilluinnarpaat Annika Kvist. Annika Kvist, suu. Hattrickerpoq. Aamma isertitsiinnarani aamma arsalerillaqqissutsimik takutitsivoq. Unamminerullu inissikkiartuaarneranut taakku målit pingaarutillit siulliit marluk isertillugit. Tassa una unammineq naammassippat tassa ullumikkut unammisumik malinnaaniut naammassissapput. Taava aqagu nalunaaqutaq sisamanngorpat qulinngoriarpat Ilulissat Timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput aallarteqqittussaavarput. Aqagu siulliit malinnaaffigisassavut tassaapput Nagdlunguaq aamma UB-83. Taavalu unamminerup tulliani arfineq-marluk aallartittumik unammissapput Nuuk aamma I-69. Taavalu kingulliullutik unammiumaarput aamma pissanganarsinnaalluartut B-67 aamma UB-68. Aamma tassa tamarluinnaq tigusaarput. Naamik arsarluarnerpaat toqqarneqarsinnaasariaqarpoq. Suu. Pinngitsoornani. Soorunalimi ajunngivissorput ajugaasuninngaanniit toqqaasoqassaaq. Suu, suu. Kisianni pissusissamisoorluarsinnaasutut isigaara. Suu, illersorneqarsinnaavoq. Suu. Ajugaasuniinngikkaluartoq. Toqqaasoqarpoq soorunami uagut naalakkiisussaatitaanngilagut kisianni piukkussaqaqataasinnaavagut. Ila, taamaalluinnarpoq. Ai. Ai. Kusanaq. Inissilluarlugu. Mona Jensen isertitsivoq I-69 14-eraartillugu. UB-83 ataaseraartoq. Tunuaninngaanniit sakatarrakkami. Sakanneqarmat taamaattumik UB-83. Ingari immaqa landskydelerpoq aamma. Unioqqutitsinerit sisamaat I-69-iminngaanniit marlunnik ilaqqiallassappata sinneri tamarmik straffinnguutissapput. Kisianni matut. Suu. Pisariaqanngitsunik frisparkertoqartitsiffiunngitsumik una. Unammineq ingerlavoq. Assaapittaaq. Una unammineq qanorluunniit nikingatigigaluartoq taamaattoq isiginnaartut nuannersumik aamma isigisarput. Suu, ilaa, wow. Tunioraanneq iluatsilluartorujussuugaluarpaat sukkavallaanngikkaluartumik. Sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Kaala Dikang isertitseriaraluarpoq. Aamma. Ilaa. Sekundit 25-annanngorput. Sekundit tallimat. Tassa unammineq naammassilluinnalerpoq. Tassa taamaasilluni 69 UB-83-imut ajugaavoq 14-eraarluni. UB-83 ataaseraartoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqagaasoq kinaanersoq paasilaariarlutigu ullumikkut malinnaanerput naammassissavarput. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut tanneq qulininngaanniit toqqaannartumik Ilulissat Mersortarfianinngaanniit aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Kampens spiller. UB-83-imi nummer 8. Taamaasilluta ullumikkut Ilulissat Mersortarfianinngaanniit malinnaanerput naammassivarput. Pissusissamisoorluinnarpoq. Ilumut. Ingar Thomassenip uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnera. Aqagu nalunaaqutaq sisamanut tanneq qulinngorpat Ilulissat Mersortarfianiit aallakaatitsinerpaassavarput. Qujanaq ullumikkut malinnaatigatsigu. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut.